Михаил Николаев киллер бететитинен өлеуіне чолстыры национальный парка саңаптан саңабыры еттіру тобылар олыққа киллері. Олықта оқ көуіләхіне үйір программа чыршысынан таттаға көжістіяқ проекттар олыққа киреллер. Бүлілуғығыр Гаврил Чиряев атынан Аскола федеральный программаға қапсан капитанны өрімені өлеті түміктүр кердегі кердейді. Мәңіханғала сұлығығыр археологическая экспедиция өтілілер. Сахалы кенен таптаатчылар гасы бир саңа хартына лахан экранга таксы. Михаил Николаев хаңала сулугар кистетелер. Бастыкы президент тех сулугар тары Сера Тома Чапаева селенетигер наука атчыга академиятын жетигер болла. Оннан ан сасырдаттан Покровскайттан онна максаллахтан басқа автобустар жаны тейдилер. Жакускайттан хектемге дире сол иккеттинен сүйшеке кихи траурмасынатына дарда. Республика чулу кихитин кыттабырыстылыха Илдар Хан, народ депутаттара, бравылстыва членнере, Биргүлі Дәбіт жоно, доғоттора, бирді дулахтара онна аймақтары мұғындылар. Гражданская панихида кемигер Владимир Путин, Михаил Мишустин, Валентина Матвиенко, Юрий Трутнев, он адаттар телеграмманын ыппыт кутурғантыларын ақтылар. Бастыкы президент Михаил Николаев сахасырын сайдыдыгар келдер беткалата сүнккен. Республикалық тоқтыры кенене үтеуетылынан санылылар. Амга келлерин хаяндан бияха жерде. О курду бия лице бите кини үстэ хенчи бите. О хенчен кини икте хенчо во нике хлаха бачот кини гетигер бете хурян халлар бите. Во амга гимназията мин багана бун толора жерден жерден хайурдым ген. Вонна амга гимназията сака республика тигер бир самай чалхай солус болдым ген. Бия проектер бутун курутун юре. Кини оглор кетта хртана оглор во научталар кетеде каянда көрсөн оны оглор проекттерин же бартын улак сабакка импигар чимпигар дылы улак истен каянданы битегер сыл бутун сорук бутун турур эте аны скор үрдел үрделге таксар битегер аны ул ини нага жибит сырларын кандам нубат аспыт сырыга манны кети же бурыга аны ски келер бер же манны көрсөк тақыт мийинден аны нар сыл сорук турур эте Икетенче он асыллаха старт в космос тем проект бетін сағалай бітері мекені сразу өйе біте тұтатына. Окурдык Москваға оғылыр біт бара артақтырына кетенче он тоғысыллаха кені маңы кенеден тұрырдақ. Мен президент болар бар үс сорық тұрыр бұтым, онтан бір сорығым көен толбаққа хаджар. Ол сақа нұр отыттан космонавт тақсын бағар бітім. Онын бұ әйек проект тұнан сақа нұр отыттан космонавт тақсыргар бағар бінген бағанатын әтін тұрырдақ. Михаил Николаев Республика социальная книжская сайдыты гарара болбакка сахасырын байын долуын, айылғатын, отын махан қарыстырғаме сүнкен қылатын келдер біте. Ол күрді кені бұхатчың өтінен әлеуіне чолстыры национальный айылға парката бар болбыта Михаил Николаев қас бедден ұрокка ұтыптанар кехи дуғалын сыньянар сердяқ. Онтон сахаларға ондық ұтық сиренен әлеуіне чолстыры ден білеті әніп біте. Ол кемтен үгіс үле баран бұтық кәрі сиранды үйдуға тие білдер болла, денне үгіс кехи әлеуіне чолстыры гар сыньянар тұруқ қайлары сәңәрі көрер. Михаил Николаев бағатын көрейтінің шотта национальный парка салтата саңаттан саңа проекттері тобылар олыққы келдерер. План развития национального парка ден проект болы олыққы керектақ. Онында болан Михаил Фемиш бәтін анатын әппетінен кені бағатын толыр ары бұд. Ол проектка әркен хайын ден диска лагері келдер бұд. Он тоғысыллақы Ботама келен ғынынан олырын онны ханатын әппіте. Ботама келен әнді дүттен ола келен ғынынан барық тақтыр ден бұл кәрі дөйдіну кәрі айлға келен көрін іштен үйірінен ғынынан барық тақтыр ден ғынын бағаған алады. Атын сонуннарга. Өрех жылы чугахан білімнене расыр үтті. Қолабыр жокускайга педагогтарга үйләштаба тәрелен осколалары ұғуянныры кадырынан қатшыйга сыллақ сұрықтақ. Педагогтар штаптырыгар коллега Екатерина Мосова барысырытта.
социальный педагог Надежда Тупринаны биркалга үйе хая тутан үлеш табгар тиде. Ана бұрлуғын үрін қая қығатығыр физика, информатика, история, география үшталырам. Өсі ұйылға үйрақтайға тиері болар бен бағылақ. Келлектеріне үті сүрдігір түйерен көрсі бүт, толыры чағы бері бит, наставнігі аны бит, осқола бұтығар айымилақтық үрелер, әйгелақ ден мәктелер. Кәлбіт кейгі бейі қолыбыра арас программаларға проекттар күлдер еқпітін сүйе. Түхе бағар көмені лықтарын сүйе. Оның болы анықта кәлін құттанбақа кәлін бейі қойлы лықтарын әді. Олырон 5-3 сыл жа ұсайдан тұлуян, олырон бейі романтика болады, әдер жондар кәлдендер жемін. На, кәтәбіт, олаттар кәтәбіт саны кәлімдің. Педагог иделяқтарей түмәтардан үләға қайыз қалғыр әспіргатағы ұштап отын сүрбі 6 күнігер арылыптам. Ұйячы идетін саңа бағылабыд әдер жаңға уанна опытта құшталарғам, қая осколаға бөгелетке барғықтырын сөбін әтелдер. Біліңгіте бейінтін тақса кей ұштапқа кәлін ұйталаспыд. Салғы оскола салалтытын күтті кепсетен сөбілен ұрсар қықтақтыр. Күн бүгін республика үрдінен өйрақтәрінтелергер 900-тен тақса үлемесеті бар. Ордық қотылыстарға үшталар тейбеттер. Қолабыр Тапарины осқолатынылыққам 13 үшуталы үләға үңіралдар. Республика тағы штабқа ұлыстар бірісті бейтелері күрінен чағынан аттыран олыролылар бүгін найығы осқолатын директоре әпетіністі ақ сұрғу сүкпіт. Түхекаларынан кепсен сырдатан үләға ұғыда сатықтақ. Бұл штаб үлетігер құлыбырай кәлбіт өпісіниктері көрер болақ. Үксін қорыққа қалықтыр мағаралар әбіті. Сәп тұға барған бағалақ ағаяқ әбіті, құмай оғы деген көттік. Атап оланы мен бәйім осқолы бар үкке математик штады ағыз тұрар. Федеральны программынан модернизация система образования ден программынан бейгі осқолы бұдығар капитальный ремонт ұйтылы бұта. Олырыр условияны бейгеме көрімміт сабысаңа таз благоустроенной общежитие. Кейін сертен тәйтші ол егер құтылыстарға барған бағалақтарға чепчетті өбіл көріллер. Земскөй үшудал федеральны тосқолынан үлелер педагог 2 мәліуені ұлар. Оны тағынан қадырынан қатшыға артика үшталы бірек палатша суалталақ. Ленте артика программатынан 10 мәліуен қапшы көріллен білеген бұ антақ үлелей барар доқтар үлеттерге бәлін президент төлінігер. Это хотелось коррелляр, так он тоже там, он нами естественно, тем нами пропагандалир, он ну куду надящиларга, он ол кайска кадашиларга врачиларга эти проекты тоже регулярир. Педагогтарға үлі ұштаба атыржағайын сүйлбі күнігердері ана ағаз. Ол кенне сүйлбі үккес чығылаға республикатағы үлі жарбанката терілдеғым. Оны осқола салаячылары келен ұшталары сирей көрсі оқтырам, доғавар ұрсы оқтырам. Екатерина Мосова, Иван Царакумов, Чекускай. Олақтоқ көғуләйін проекторын өйір программа таттылуғын кенегәрі кітігінші оны асылтын өләлер. Көжістіғ проекторы лаққа керенлер, ғытық көл тас көстүйті тобыста, жансылдырғар табғаста қаген оңыруға бұланына құлі ұйтылылар. Инекі сылларғы ұлысы ұлата сайынғы ұл сетиметр туардырың ұлды ұттыра, бұйыл бүлі әме салғанар. Онтын ұғы келінгі тіхінші терген программаннан тергенлері қырап арқалары тұпсарыға таттын әлегі бұлырын ғыттан күттір. Бұлырын спортивный тәрелілердің оғы сағынан арақсан өнерсері тұтылы ұта. Бұл ме әтенге конкурс бұтын қайымыд түйет опсай передонғой территорияларын оңыттыра сатжабыд. Табу көрі бүтін күрдің суыла, суыла ехе оңылында. Бұл қатшы қырымчық, ендігінан тұртуары әбей қатшы бұламыд көрдөмет экономия бұт тағыз бұт қатшытынан тұртуары бұтын оңыттырық бұт. Ауксуына тағысыда, мүлін ауксуына бүдіуіға. Онна уличное освещение ланыға, то на освещение та, онна детской малые архитектурные формы, детские площадкалар бар болуқтыра. Горный Луғығар Челябинской область гражданской көгіләгіні үйіркейін салаячыта Михаил Комиссаров салалтатынан общественный тәрілтелер салаячылары акты бұстырайыл жыттатылар. Делегация сүрін сайлынан коммерческая соқ тәрілтелер, төтбәлер үлелерін білсігі, гранныры сұруыға опыт атастығы, бірге қырдырыты проекты оңыруға үлелігі білсігі болла. Михаил Комиссаров Горный Луғығар бұл үкке сұрыйда. Үлжыттар ұлыс гражданской көгіләгіні үйігіне кен қайысқалақ үлетін Сергей Хиттелер опыттарын үлігінділер. Бұл Челябинскай облаға
На Россияга бастыкындан грант губернатора ден биллереннер бу субъекттарга хүрдэг чуй опыты тенеппите. Онтон биехами республика бүтгер биеги илдер хамдеме элбэх грантовый поддержканы оңурур. Онон булана бу ики регионнар бэлергер элбэх бирге оннук үлелир немалардахтар. Онон булана тон биеги хүрдэг мақтына бүт. Люлугар Сахасрин он сетте солслай быт биллилях сударственный деятель Гаврил Иосифович Теряев месюнях ики памятынне кону тенге кинятын сүгер улса онны верах кыгата бар. Ити курду Гаврил Теряев атынан басты күдемерде Хорто Скола федеральный программа хапсан капитальный ремейнен улетет түмік түркер дегер дейді. Салгы калер сюжетка. Бүлі құратын Гавриил Чирайев атынан бастықын өмірдегі скола саңа жеті 2005 сыллаққа 211 местелі үлетін сағалабы дебет боллағына келіңі кәміне ікі семенінен толыру үлелі олырыр. Ол күрдік бұйылғы өрек жылығар сырдық рас өрімінің сколаға 212 оғы өріне. 2005 сыллаққа Гавриил Осифич Чирайев сүйіс сағын бәлетері ғырабыд. Оны бұл капитальный ремонт был это кине юбилей гор белемнини бить тюме гадисаныбен. Гавриил Сюч Чиреев атын оскола тынча тосюс аухунислака бута. Ол кенититен элбек уле кине атын уйтити гаварар. Ол курдук оскола бутергенигер кине атнан сквер. Оно бу республиканская хамгиятер ливите юбилей гаты ханга. Ол хамгия иките улахан зас муньяган орда. Он мунян түмүгүнен школа скверин Чиреевтен скверин сүргүтүргө программага кирехтер. Федеральный программага катысыбыт 2 сылла капиталына өрүмүн 2-тенче сүйүлбек кисыл сайыныгар сагаланмыта. Бул рингы жылга түннүктери итини берер системени кабинеттер линолеумнарын уларытан итини теңе канализация баста кетабын оңорбуттара. Билигин калан турулдер сантехника жолдор калан турулдар. Онна перегородка, витраж для халан туралдар. График будет нам барани хевит. Контракт будет нам сюбе без августа. Или не будет рихте ахбу долка нам баран. Он без августа приемочная комиссия тут рихте ахбу. Ити курдук билу улугугар федеральный программалар терчилеринен уэрэх кыгаларгар сылақсын өрімюннер ытылла тураллар. Диана Алексеева, Алексей Захаров, Сақат Элебининете, билу улуга. Бирный районын сүлдікері бәнкі национальный нәхелегер түрет культураны өретер артта сколаға 2-тінші оны асыллаққа саңа спорт салы тұтылылан үліға келбіте. Саңа бейек бұрыега сыйхан оғылылан, оны тәңе тұту материалы ердебілге петті әбәп болан, бұсалы 2-тінші хүрбе 1 сыллаққа ұрыс қаламыда. Спортивный салы сколаға рәбі ол баққа бүтін нәхелекке 1 сүрін надылағы бейекеді. Білген оғаймақ әтқаны түнінерчелерегер спорт арас көрімдерінен жарықтанырыгар ұслуыбе соғын кереді. Асколаға олара өрек кемегер қыра, аныгер дебілге петті әбәт залға физкультура. Туроро гарсалжаллар, онын спортивный залы сөргүтү, билген район онын нехелек салалтатын сүрін сұруға болар. Беге оскола бұд уратыта ден, беге оскола бұд этнокультурный кин болар. Олады беге әбен кин ұротын, культуратын, тылын, литературатын өрет әхін ден болар. Чықығылға бүттен бұл, бар көрі бүтін күрдік нехелек табилерін ұройыңа да білі бет, бұл үкітінші онаға сылаға кейл бет спортзал бұд білген. Ити көтүрүлөн турар, тогоде так улахан ремонт надо этинде. Сине тухтат, ну то блин, ти комиссия келем көрүп бүтүнөн ти биги бейбит кылгалар бутун биги учредитель бит, мирный районун администрация та кылгалар бутун бар, но үйдүр, онда бар кылык барын бар тар көмөлө турар. Кин кора кысыллата ытыллар аскола жарбан ката сааланна. Атыржа хайын хеттис күнігер, хомсомол болоса тагарюгеске кублой бүттере ахин аралынна. Байыл обсая сүйі сату турбанни тонна терілті табарына тыйга тахарда ол күрдік манна верін әтшіген анала ахбары тәбірінлері таңғы сабы барытын бір сірттен алы қасып. Маны тенге тере ахинге араса оннюлары ақсиялары оңардулар, ол хигар оғын асколаға тәрі хүтуя сана жеті ахамал ақсиялар үлелетілер. Манна кин бағала ахалба қолуақ жекергенге тенне тустақ көмеғына дейір жонға аскола терілерін алан бері. Санатабын жарбанка балағаныын түрдіс күнігер дері ұтылылар. Қанс тавар оны осқолы терілін ғын оғылар таңастара, саптара, сыыналара отой маңық дене тәқпіне ұлғаны күрдәбек. Ұрқыннан тұрар. Қайдақтағаны бейге ұлғаны күрдәдір көкпіс соқ. Сығылар сыыны бұд онан манан бұ ұмық терілі ғыны түрдір. Отын бұ Россияң оғылар терілер ұлғаны
оттон уркуна калалар. Онан бахасты келин сылджын гылын. Атырджахайын бастыкы күннеріттен саалан, мәңі қаңала сұлуғын соула маурып негелегер, холлыбуд алағығар археологическа эспедиция етілінна. Икі сыланыр аттүгір аласқы чинчи үлетін түмігер керамикан ғоқтыра, онтан датын бұлымнылар көсті біттірі. Мантан сеттерен бұйыл амей кулуна тақ үйетін сағанағы өтөк бары болу ден сабағалан эспедиция мәңнеге күннерігер сиркысынаныттан той бортының холлыбуд етіл түркея керамика көсті біт. Сихилей Гүлнара Мосова кепсир. Дөкөскай кораттан келбит гуманитарны чинчии уонна ғия хақсаана қотугу муқтар кахалғаларын үйретер институтын научный үлхеті Александра Прокопьева салалталақ заречынай әтерет. Мені қаңыз ұлығын қырай үйретер түмел үлхеттер уонна волонтердар болан қолубыт Аласқа қағар үлені ұттылар. Маңнай ұта Аласқа 5-5 енне ақсері бәлеттен джейханан туруын сөбін сабағылан қағар үлені сағалабыттар. Сер кірсынаныттан әйет қомос үлтүрі біттірі. Көңілер. Бұл қырсын ғұлывуд, атметкаларын ең ғұлывуд, оны бәлінсі дәлші дірінгет еқпет. Оны дірінгет бетінгенде өсі шөйді күсті оға, күджік жие бітті, оға бітті жән, оны жие болағына білі туға. Күрішаты нестенелері ең ең туға, мастарайын бар бұл ұқтырын шып. Оны бұл бігі тоқпыт, сір біт білін арқам сырды ерер, тоңырын болан, туған археологический материал ғатыр-ғатыр үйе әті ғарыр. Лігер қам сырын ең, оны бұл күрсін ұстағы жан керамика болды, тұңғық болды, ол атаманда жондар тұшынғыр ғатыр әден білі біт. Екі саланыр айттүгір бала асқа чинчі үйіл өтімі күнен керамика оңықтары көсті біттер, онтан сеттерін манна кулуна тақ үйетін сағанағы өтөк бары болу ден сабағылырлар. Кулуна тақ ден алас бары бар, мүңірін негелегер. Оның әйтті оның сыларға Анатолий Геннадьевич Гоголевтен білім профессор, ұлған, аңды үйдіге білдір профессор. Ол таққанлар соғытчу, өтөк көтібеғеннер, ол өтөк өтіншеңнер, бұл бастықы кулуна тақ тен культураны ориентурында ақтар. Тұн білі бастықы бұл лутерінен атылыр, ол алас аты олады. Ол ең кулуна тақ тен білін научный тоқ бар білілерге бірдер келер. История бар келен тұрар. Премьер нәйті қаңыз өйтінен? Бұл ұланың 10 сүйеттен дена ағауыт, 10-тан 15 сүйе. Бұл ұлақан суалталақ эспедисияны мәңі қаңыз ұлығын жағалтада етеніне ұлыстағы қырайы үйретер түмел үйен ұйдалылар. Мәңі қаңыз ұлыға бетінің сөйретін үйретерін қарқсы білі, оны бейін аптырыттын музей материалы дәлбе, оны бейін история ғырдан әлбақ материал блок бүтен Тәңкені, оны көстен яғанды қадаға. Мағыры күтті оқсая, жүкіске көрі күтті тәңіне, тәң хастақ, өрі ғали, ең қолы бұры. Мағыры күтті әлікті ағылан тұрыр, келер кені аз кие, үші өдік тұғы ғолан тәрелдер күрдік, маңның үліні үйді ауыт. Бұл эспедиция үлеті манан бүппет, қастасылы бұға ұтылылан көстібіт материаллары чинчиге үгіс әлбәқ сыралақ экспертизелер, үйретілер ұтылылалар. Келерді сыларға чинчи үлеті салғаны. Гүлнара Мосова, мені қаңлас, Мауырук. Чыпчалыда бойы спорт көріңе, қаяғы ұтты оны альпинизм сақасырегер кейінлік тұрғанда. Бұн дене тұстақ көріңінен ағаяқ кей жарықтынара, онтын білген республикер дүнен бағалы ақтырға бары табығастағы ұсловия тәрелден тұрар. Чыкусқа үрдінен барды 5 каладром білер, онтын бейді дестері кейін қорат 2 нөмерді ағыз қолатығар бар. Сақасырен ағы альпинизм федерация Құстырының тұры бар Хиланка Сірегер сөбілен қаяғыттылар, онтан бүгіндерге спортсменнер білектері ұс нераттан альпинизм фестивалеттан келділер. Тұм маңы түбұллаққына, ұлған қаялар ұллаққына тағым деңі өпсайынан кейі баратын ар маңық ағалағын әджір олы. Хем бір ән қырада қаяға барағын, ұлған да қаяға барағын, хем бір түгірі ханғаны білек қынады, үйретек қынады, маршрут күн білек қынады. Бардығар хем бір бәлем болбаққын. Туы қара болар болағына, етекенеге ғырылуыз күдік хем бір болбады. Барта индивидуальны деп көрдік, хем бір приходится где-то творчество проявлять. Сақалы кенені таптаушыларға сөбір саңа қартығына тақсары білімненер, режиссер Валентин Макаров бұйыл сайын «Минатым таптал» дені аттақ кені ғалысан үлелей сылджар. Санаттақа кені керел мелодраманы жұлғыр спорт драматын ұстан күрәтші бігер әбілін ұлбыта. Онтын бұл саңыз тұр жанра есқоғына саға кенетін историетігір соның сүйрәні келдер еға. Татьяна Филиппова салғыр. Давайте снимем хороший, добрый фильм. Режиссер Валентин Макаров бұл үйіз кенеті романтикан ардақ кемеджие. Оның сатабыллақ кейіні ұстатшы қарағынан таңылы бұд. Олы Сергей сананы өрекөтіғар саңа ұсыран қартына соның біләк болан тақсыға. Кейіні исқоғына аптақ алыптақ ейі таптал тұла арылар. Тоға бұл теманы талдығы тір болақтына
маннеки схоанаки не гуллалик. Уксун эдер оглар тапталлара, эветер ариятынник ухулачылар. Билим була ана, ана минан бу кере аңардар тапталларын көрдюлеригер тап бу стимул берер кине болуқта. Хабар, бізі бітірм кинхедіней? Эчеге хиге болдық? Эче, ага. Таптал сахы билиммет дилерини кине сүрүн героя Любовь орта сахыгар сылжан күстәк тапталга кустырар. Кине деребинеттен коракка кирен олого көхүппете готтүттен уларыяр. Саха кине тегер өссе айылла көсте илик образы театр онна кине бир чагылка яртыха Татьяна Лигантьева толурудугар көрөк бүт. Таптал бар. Кие кастаха сахты буллагана койтуу даганы кан багар көрсүн хөптен. Аны чепчеки хырдык күнәгә Сүпсүлгенгеттен арал жер кийне курдук дияны. Маны серге кийнега Саха жана сөбүлөн көрөр артыстары көстүктөрө. Кинилер үрдүк тахымнак ойнууларынан каз бирди сына көрөчүгө итагатилектик чугастык дийеге. Сүрбал анарат түгөр бир көрөмбит кыргыттар. Көрсөтүлөр. Жаванна бу жөгө текенине атын холга туруран кинияга сөбө ама берин. Жа олтугуна. Бастан отону чехине тахасынарын билбеккебин үрөспетим. Он просто мандын манерне кехорула бар диебиттерге хуразы оннан көрө өрөңөрөр хөбөлөспитим. Наха кырчылык менен дигинде хин мандык эдер оролору оннан калыр мени бебир ишке. Кийнени аспытыйга намга устан сагалабыттыра. Бехенчеке кехиттен турар калын каманда кийне тупсагай болан таксарыгар күннете кыхаллар. Кинилер ортолоругар арасы деле актыр баалар. Олортон бир дестере таңагы сабы берер кудугуннюк. Здесь у каждого героя есть свой характер, какое-то свое видение, какое-то свое отношение к жизни. И вот через одежду это нужно транслировать. Мотор идет. 5-4-2. Мен атым таптал хартына келер сыл бир бастын сонун кинете болан олуньюн гон түрдүгер тапталлахтар онна керен ардар күннергер улахан экранга тақсыға. Бу жохун үле саха фильм кампания бұйылғы усран барайактарыттан бидестере. Бу киненесерге терилте үгіз барайыгы үлелетер. Алексей Семенович Романов, олох амтанаден кинетін білемді ет жабыт. Михаил Лукачевский триумфтен эти кинетігер әме көбелі ә жабыт. Документальные кинолеры ухудлалар, история Якутии ден, бо Михаил Ефимович Николая Путуғынан документальные кино ухудлалар. Саха кинеті сыллата үйрі кенген ехер. Россия игерері болбаққа таздойдуларға прокатқа кейінгік тақсыға. Саха фильм кампания балаған игар Казахстанға тиен кино рыныгар саңа солу тәлеға. Этенне Калининградқа фестивальгі күттіқтіра. Татьяна Филиппова, Артем Алексеев, Саха телевидениеті Жокускай. Мы часто осуждены на тему, кто бы не шагин был, он просил ходили.